Asiniroha madihamu doh dami na siyan Tuhan Dewata Amata doh siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, salam parhorasan. Saya didongani asinirohani itu hatta mahum saluhutna. Tuhan tetap senantiasa menyertai setiap langkah bagi saudara-saudara tang yang nami totong tu hatta namar mahani daging nang tertimuna. Tatangihon hatan itu hatta tu hitam. Pardamita walu ayat 15. Dibaheni hupa puji-puji las niroha. Ala na soadong na dumenggat di jolmay sa leling di hasyanganon. Ia sonamangan minum dohok marlas niroha. Ido na tinggal di ibana siyan ulon na sa leling ari-ari ni nguluna. Akka nanilehon ni debata tu ibana di hasyanganon. Oleh sebab itu aku memuji kesukaan karena tak ada kebahagiaan lain bagi manusia di bawah matahari. Kecuali makan dan minum dan bersukaria. Itu yang menyertainya di dalam jerih payahnya seumur hidupnya yang diberikan Allah kepadanya di bawah matahari. Demikian firman Tuhan, Bapak saudara-saudara, tolu M, ya, tolu M. Molo di hata Batak ya. Mangan, minum, marlas niroha. Nah, amangin ang ta pahusor-husor jo nangin tete. Dedo tung tikos sidu tu mana ni dok ni hata tu hita sadario. Nanti emang inang da. Kami sejuk do hudoko kami rupani ya molo saya mangan. Mula ada Tuhan. Manang sonang ni anak mo ni dong torningon do. Ya, molo saya marsipangan. Ala ni aha hudok muse. Da ngadong beno sonang na mangulun buy mangan do minum. Ya, setabi manginangan suatu ngadong na tersinggung. Sabo HP godang niar tatta, ya, tung dihita pe portibion, molo sobui be hita bebas, ya bebas tanda kutip ya, bebas bukan berarti papangan maus tau. Molo sobui be hita bebas mangat to sipanganon, ya, ala ni godang ni sahit, ya mangoromon, kan, waduh hita, tor marsak do hita kan, jok do binere sonne dua-dua. Sobui be amang nialang bisude be ala ni sahiton ni narupan. Namar lapatan adong na hurang di rohana na sidat. Nah, makanya rok ke suatu ngarong na tersinggung na dang na dia. Ala memang iman na didok ni turpuho na manginang. Didok di son ala na soadong na dumenggat di jolme sa leling di hasianganon ia so namangan minum dohok marlas ni roha. Ido na tinggal di bana sian ulon na sa leling ari-ari ni nguluna. Loja hoy nang macari, loja ho amang mangula. Alay molo soboy dinikmati ho halo jomi marhite na niula ni tangam mi. Bah. Sia-sia masudah dah, amang inangan deh. Nah, Bapak Ibu Saudara, mari kita renungkan firman Tuhan hari ini. Apa yang mau kita hidupi amang inang? Naik konna mangam minum nama terus marlas ni doha? Oh tidak. Alai di paingot turpukok kita dangadong di hasianganon hasonangan na duminggan di hita daholan boy hita mangat do minum marlas ni doa song na hudok kami nakining di hope portibio sudi alai molos soboy bebas mangat do minum alanya ka parsahiton alanya ka orom-orom ni parsahiton bayaha biya mangena Molo luja hita macari HP dang bui tadai. Bisa berta tutu. Di baheni marhiti hatan itu hatta sadarion naneng dohonon na tu hita. Ingot amanginang. Tunggodang piutung dapok ta dangi hasonangan na dumengga di hita na mangulu di hasianganon lain. Alai hipas-hipas sita bui do peta pangas si panganoni nang pe dang bui be gudang-gudang nanin na yate. Ya. Kami luar biasa do hulala kami amanginang molo binering akanong matua ya akanong matua buirupe diallang jagal buirupe diallak sipanu dinggan tornodok kondo mantak bainang buirupe di pangako sudia te buirupe mang alai ni orom ma dang be gudang-gudang ninna luar biasa. Di baheni Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, ingatlah amanginang selama hidup makan dan minum itulah sukacita yang terbesar kita. Karena memang kita berjerih payah agar kita bisa makan dan minum. Di baheni
ingot amanginang marlas ni roha. Ya, ingot marlas ni roha di bagasan Tuhani maka mulai tehon sudi dengan niwasana. Marhide si pangano sinumon asa totong marlas ni roha. Tuhan memberkati amanginang. Martua duakan atau mangihon hata ni daripada jala nopiopsa. Amin.